j'étais adolescent, ma famille et moi avons déménagé de Californie dans une zone isolée de l'Idaho du Nord. Mes parents venaient de prendre leur retraite et avaient construit leur maison de rêve au milieu des bois. Aucune maison à proximité, juste une forêt dense qui bordait des parcs nationaux et des terrains de coupe. La maison était immense, 2 étages, une salle de sport, un bar, une salle de billard et un vrai cinéma dans le sous-sol. Tout semblait parfait, jusqu'à ce que ça devienne effrayant. Je sortais avec ma petite amie du lycée. Une nuit, mes parents étaient sortis et je l'avais invitée à la maison. On regardait un film quand soudain j'ai eu un pressentiment intense. Quelque chose m'observait. En retournant pour éteindre les lumières, je l'ai vu, un homme, l'air sans abri, cheveux en bataille, vêtements sales, un grand sourire effrayant et des yeux fixes et fous, tenant un couteau. J'ai pris mon fusil, allumé les lumières et tiré un coup de semonce. L'homme a reculé dans les bois. J'ai ensuite lâché notre Rottweiler. L'intrus a fui et je ne l'ai jamais revu. Histoire de la cabane en Caroline du Sud. Pendant ma 2e année, 6 amis et moi avons loué une cabane isolée en Caroline du Sud. Pour quelques jours, 2 étages, une terrasse, 2 salles de bain en plein milieu des bois. La première nuit à 4 à 15, je me suis réveillé en entendant un tapement à la fenêtre. Un homme était pressé contre le verre, le visage presque collé, peau pâle, cheveux sauvages, yeux grands ouverts. Le lendemain matin, nous avons trouvé des empreintes humaines nues autour de toute la cabane, s'arrêtant à chaque fenêtre. La 2e nuit, l'homme est revenu, cette fois à l'intérieur nu, avec des égratignures sur le dos. Il se tenait devant le frigo, comme s'il ne comprenait rien. Nous sommes partis immédiatement, et le shérif a confirmé que la zone était connue pour des squatteurs. Nous n'avons jamais récupéré notre dépôt et n'avons jamais retourné la cabane. Mais le visage de cet homme, la façon dont il nous regardait à travers la fenêtre, me hante encore la nuit.